Ơ amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi rơma, tŏ tui hrơi Khua tal dua bơyan Paskha. Ta hmư̆ hiăp Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan Pô Mơyang. Črăn 6 mơ̆ng glông 1 truh pơ 15. Laih anŭn Yêsu Khua nao pơ rơdih ia Galilê, lĕ mơ̆n ia Tibêria. Hmâo lu khul ƀing ană plơi pla tui Ñu, yua kơ gơñu ƀuh laih dŭm tơlơi pơƀuh Ñu ngă laih ƀơi ƀing duăm ruă. Yêsu Khua đĭ čư̆ hăng ding dŏ ƀơi anŭn tôm ƀing juăt tui Ñu. Hrơi Paskha, hrơi hơduah yôm prŏng ƀing Yuđaiô jĕ laih. Angak đĭ mơta, Yêsu Khua ƀuh sa khul mơnuih lu lin rai pơ Ñu. Hơnŭn Ñu laĭ kơ Philip: Pơpă ta dưi blơi ƀañ tơpŭng brơi kơ ƀing anai ƀơ̆ng? Ñu laĭ anŭn kiăng kơ lông Philip, yua kơ ñu pô thâo laih hơgĕt ñu či ngă. Philip laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: 200 prăk ƀañ tơpŭng ƀu djŏp lơi, đah mơ̆ rĭm čô hmâo tŭ đơi sĕt. Sa čô juăt tui pơkŏn, Andrê, ayŏng Simôn Pơtâo, laĭ kơ Yêsu Khua: Ƀơi anai hmâo sa čô čơđai hmâo rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Samơ̆ hơgĕt dŭm anŭn kơ mơnuih lu lin tui anŭn? Yêsu Khua laĭ: Brơi bĕ ƀing mơnuih ding dŏ. Ƀơi anŭn hmâo lu rŏk, arăng ding dŏ ƀiă truh 5000 čô. Hơnŭn Yêsu Khua mă ƀañ tơpŭng hăng laĭ bơni, Ñu pơpha kơ ƀing pô ding dŏ, hăng akan tui anŭn mơ̆n. Rĭm čô đưh kiăng. Lơm gơñu trơi laih, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui: Pơƀut bĕ dŭm aru yah rơbeh, kiăng kơ ahuai rơngiă hơgĕt hơgĕt ôh. Gơñu pơƀut hăng pơbă 12 boh rơih aru yah rơbeh mơ̆ng rơma boh ƀañ tơpŭng arăng ƀơ̆ng laih. Laih lăng bruă pơƀuh Yêsu Khua ngă, arăng laĭ: Sĭt biă anai Pô ba hiăp Adai, Pô amra rai ƀơi lŏn tơnah. Yêsu Khua thâo krăn gơñu rai mă Ñu kiăng kơ ngă pơtao, Ñu đuaĭ dơ̆ng pơ čư̆ ha čô čan Ñu. Ơ amai adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp hrơi anai ngă gŏm brơi kơ ta. Yêsu Khua Ñu ngă bruă pơƀuh lu ƀañ tơpŭng čem lu lin ană mơnuih rai pơ Ñu hmư̆ hiăp Adai. 5000 čô dŏ hrŏm Ñu hmư̆ hiăp Adai. Samơ̆ Ñu ƀu hmâo hơgĕt hơgĕt ƀơ̆ng. Anŭn Ñu thâo laih bruă Ñu pô. Hăng Ñu mă ƀañ tơpŭng hăng akan đet. Ñu angak lăng đĭ Ama Adai. Hăng Ñu iâu laĭ bơni. Hăng jing laih bruă ling lang biă. Amăng lu ƀañ tơpŭng čem ană khul ană ƀôn lan hmư̆ hiăp Adai. Anŭn yơh Yêsu Khua hơdip glaĭ jing ƀañ hơdip brơi kơ ta mơ̆n. Lơm ta nao hơduah jơnum hrŏm, ta tŭ ƀañ tơpŭng či lĕ ƀañ mơyang trŭn rai mơ̆ng Adai, Yêsu Khua hơdip glaĭ brơi kơ ta tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh Yêsu Khua hơdip glaĭ jing phŭn tơlơi hơdip ƀing ta. Lơm ta tŭ ƀañ tơpŭng či lĕ ƀañ mơyang, añăm mơyang, Yêsu Khua čem rông brơi kơ ta. Kơ wơ̆t rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta hmâo pran gưt kơjăp, đah mơ̆ thâo treng đuaĭ nao pơ Ñu, hmư̆ hiăp Ñu, hăng čơkă tŭ drơi mơyang či lĕ phŭn tơlơi hơdip ƀing ta. Kơ wơ̆t rơkâo Yêsu Khua kơ pơkơjăp brơi pran jua đaŏ gưt, djru ƀing ta nanao. Kâo amĭ Maria, ơi mơyang Yôsep, iâu laĭ gum ƀing ta nanao kơjăp, nanao amăng pran gưt hăng kiăng khăp abih pran jua. Amen.